мына киноның өзі де адамзат жалпы арманнан жақсылықтан күтер өзбе керектігіне үйретеді. Осы орайда жасы 25-ке келсе, 20 жылдан астам уақыт музыка мен кәсіби түрде айналысып келе жатырмын. 20 жылдан астам уақыт Жәке ағамыздың шымылымдағының үлкен тұрақты жанкүйері болып келе жатырмын. Енді жалпылама айтқан кезде шымылым ағамыздың киносында бір әнді орындап берсем деп бала кезден бері үлкен бір қатты армандайтынмын, және де қазір енді өзім қуанышымды сізге жеткізу оңай емес. Рахмет үлкен. Hey, oh, hey. Hey, oh, hey, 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 da-da-da-da-da.